ibitoki nabiretse none ko kari kumupanga ni ngomba nza gutema ca gisaka kirimwe amaro ane wese ejo se nabikubwiye none kijya gisaka nico tuzoteramwo bino biharage umuntu amaze kuharima igiterwa n'ibiharage gusa nayo ninjye ko twatera imyumbati dutera imyumbati ho noshira rero uzi ko rwa ruvura rwari rukize iminsi rupfa rwabinyagiye kandi rero kubuze tutari twabishimira Yemwe sa nimuduhe yego nimushike dusanga biri Karoli mahoro gakeye mahoro ya gakeye gayemwe nimushike natwe turi hano yego tubakiye emwe n'akarago ni gato ntaco ingene gikora kwika nawe dukorabye bakabazira n'ikindi kiraka naha turicaye wa mukobwa hano ariko ndidoga yambura yantoreye akaja mbere ntaco si cane oya ntaco mbega byari byinshi worinda kubafasha n'abakora nanjye nicaye aha rero ariko n'ibiti nari nashinze uduti duto duto jewe rero barambarara hasi nimusigare murayaga oya twarondera mwebwe nyene urugo mukuru mu rugo n'umuganda ntushingwa ku ko mugabo twari tuje kubasaba ijambo nyakubaho yego nsaba ijambo ntari umutware umutwari wawe nyene yego none nibiki reka jewe ndiko ndagomba kugira aha je mfise ingorane narinje kubasaba indaro jewe hamwe muri rwa rugo narimwe wa mucanje wanje yaritavye Imana yarapfuye none kubera tutandikanywe mwikomine aha banyirukanye emwe aha nakagahuzu sinzi ngene ndakakiriye ngo ntana kimwe nguraho burya ntimwari mwarandika oya none baciye bakwibuka mbega yimwe abantu bameze gute emwe n'agahuzu sinzi ngene naje ndakazanye nta n'ikintu na kimwe bagiye bampaye muri urwo rugo none aha rero kishikanye ngaha narinje kubasaba murabe yuko mwompa indaro twe n'ubu mwana wanje mbesha kuguha indaro ubona ninjye ataziriho tuguha indaro nze tukugabuririye ntaco tuzoza turakora nta ngorane n'ukuri none ibikorwa ko tubizi guma ngaha yego yo urandavuyesha nta kundi uzoga ico turiye murakoze n'ukuri murakoze burya ntatera amapfa jewe ndagiye ibindi turabiyaga mu nyume weje murakoze n'ukuri cuka amata ibiharage bikeyi ubaronderera utwo batamira we numva ko ari ingorane twaraye n'ubusa ndashira twaraye ubusa umugana uratemagura bikeyi tuza gushobora gutahana oya ntaco turaza kubatwara ndagiye yego hinge mbanze mbere njani yo shashe nanje mu nzu yego ndabahomba ndayishira ingorane n'ugimanira duhaye Nega John. Imisi myinshi kabisa. Ahubwo je cyabaye gitangaje. None hajye umpamagaye hajya. Iyo ntakumva mwijwe sinakumenya wari. Ntiwatoka. Oya. Erega je numvise ujya muhungu arenganya mbwira ngo itabaja gwara. Ndarondera cyakwara. Gwara kwi. Ntiwana kubwiye. No muhira sinyibuka. Oya. Urabona hamwe ku gitarugura cyahibo ni hajya nyene uvuye hajya ku gitarugwa ucushika muhira iwanyu barimutse bariki hajya hambo hanyuma rero nubundi ndakubonye n'inkumbu ntizishobora guhera nagira ndakubaze neza ahantu uba kugira nzohore nza kukuramutsa cyinshi ndagomba ndakubwira ikintu kimwe turacari kumwe kubera yuko mbona ngaha ndabona abantu babasoma benshi bagomba baca hirya no hino hari wese iki muratonze abasoma imukiye hariya byose turaza kubivugira muri umusoma nene gutirabira ariko winenuka buhoro uti ninenuka buhoro ubu rero
warimbije intuze amatama urikubwira ko nine ukaborote subiza ku munwa kuza ubwenge subiza ku munwa ego kweri nabaraganiye yuko ayo mazi yanje nkura hariya hakurya kizira amazi nagirana inzoga ariho kikazirizwa mwe nukumenyera birya biroheze muri uwo mugazo birimwo n'imisumbo mbega utaraza je nta mazi nano utaraza je nta mazi nano aza kunywa amazi nayavomye nanyira kija kiziba cyo ngaho hepfo mu mugazo ahubwo umusaza Kauni ko niko mumeze. bameze gute ego yamenya we nturi dawe nturi dawe Jewe. nturi dawe nabaraganiye ndakubwira yuko muzokumenya kunwa ry'amazi arimo imisunda aho hepfo mu mugazo aya nikure haya hakurya mucuke Reka cyane sobra kwakura muri urugo rwanje. kunguvu wewe Kugwanya ngahi wanje jewe jewe irakuvenga no ndakubwire ndakubwiye ntakubesha usuye kumva induru ngaha muri uru rugo muri babiri ndumwe n'ubu ngo tugendeko tugenda gute bizogenda nzaranje na karaye ko namukura mbere ndakwenena akoza gukuri handa ryose murashobora kugwanira ngaha mu rugo rwanje bashaka bagwanire mu rugo wanje jewe isema y'umukobwa we ni uri umugore jewe urandaba usubire je nararuguru naje nzomuronka abangusa babuze irakuvenga ahubwo nyoko yakuvyaye aragowe n'ukuri mbega yemutengire ugira iki nyene kwari kuba ariko nigiraho nyene sinzokenda gusanga ngaho we mahanyena ahubwo nta n'isoni ufise uri umukobwa jewe wewe ahubwo natandera ugira ahubwo na nyoko yakuvyaye aragowe reka ngende kuyasesa nje kuvoma yandi ko n'ubundi wayatobanje urabona Janje mushaka nzoza ndabatenukira n'abavomera nimumenyere iyo misunda mbisa mbe ndabisanigiye mahoro kara Gakene. Amahoro. yego urumva kari mvuye muheri wawe nakurundira Yo nari gukora. yego bambwiye ngo uri gukora urashikana twe turaganira kazuba karaho nako urabona rero hariho inkuru nagombye kukubaza kandi nibaza ko ari inkuru itakugwa nabi urabona ko twese twashikiye ingorane Mbega nanje n'ingorane nitse. izo ngorane rero nizo nagomba ko tutorera umuti urabona we warafakaye naje narafaka Yego nukuri. cyari gikenewe rero ko wosubirira uwo nabuze naje ngasubirira uwo wabuze Ubwo vyokunda. ico bibuza gukunda niki hari kidashoboka nawe ubaye nk'ababana ugira ngo ndaza kubaza mawe canke nza kubaza Erega baryashumbiye nibo bavyeyi banje. bajya bo bavyumvise ndazi yuko bitazobagwa nabi nabo nyene Ndabizi nzobabaza. Yego nzoheza ndabaha inyishu. Yego. numva ku mutima hatanguye gukeyo Ngira bizokunda kumbure. Ego me nanje ngira ngende. Ego nje muhira. inkuru nizo Yego. niwashaka uze kurara urazirota Ego nawe urarota. yego turabonanye Ewe Carolina, ndavuye mu bupfakazi. Ndakize bwa bushumba. Mbega yemwe. Bancuranguza basubira. Eka nukuri abazombyinira nabo. Nzobanza kubigisha. Ego mbere mbe ndimenyereza. Yewe ndaramukije ni muduhe yemwe. Abo kwa muhivu ni muduhe yemwe. Bari kubirahuri ndaramutsa ntibumva. Yewe ndaramukije ni muduhe yemwe. Bari kuri byeri bivanze n'ubuki ndaramutsa ntibumva. Yewe ndaramukije ni muduhe yemwe. Ikimaka. Bizo ari ibintu kwera. Ego.
Jose mbega ukiye. Na wewe. Mahoro. Mahoro cyane. None utereye. Jewe. Ha? Ahaje nguma mpita pita. Muga ntacu bize tubaye turabireka. Ndabona mvuye kurya muhana ngaho onye ko bansi. Yego. Ariko ndamurondera. Umwe bita. None narondeye. Ndahamagara. Yaba mama wiwe nta kumubona. Yabawe narondeye nahebuye. Ariko sha, yindwi yose iraheze je ndamurondera naramubuze. Baba bari gukora. Umwe bita gapiripiri. N'utanyene. Umukobwa wa Karori. Ndiho ndamwitasira agapiripiri ntacyo tumenyereye iwacu. Naho? None ubu afite ibikorwahe. Niwe uvuye kuraba. Yego niwe amaze imisi ndondera ariko naramubuze. Ewe mama w'umukondo. Nimba ari ibintu bikomeye wamurabira, ntawe ubonye. Urabona namutije impuzu. Aho. Izo mpuzu ziriko zirakwiza nk'amezi 3. Amezi 3. Amezi 3 nararindiriye amaso ahera mu nzira. Nico cyatumye je niyumvira nti mbese mpeme ndamusanga mpera nze kuraba ivyizo mpuzu zanje yo bigeze. Aho. None urumva rero ahubwo ndagowe muka. Ndakubwira ukuri. Waramugabiye. Umviriza rero banzu nyumviriza. Naramugabiye. Banzu nyumvirize. Urabona ko bari bagowe. Bari bashumvye. Mukama vyose ndabizi. Ubu rero ivy'Imana ikora ntawo bishobora. Sivyo abagabo babura twebwe twari tubakwiye. Nguwo nyina yararose umugabo. Bagiye bajanye n'urya mukobwa wiwe niwe yansira nyene. Ujya mutamakazi. Ubu rero bariyo ahantu bita mu Gasenyi. Nyina ni yari ku mugabo. Wico uvuga, umbwira ko bafise umugabo mwebe na nyina wiwe bose hamwe bagasangira umugabo umwe. Ivyo urambaza ndabiziga wa mukobwa we ko tuvyumva uko nyene. Urabona rero. Je nari naramutije ndakubwira ko izo muzo nazimutije amaze kuba atazinzaniye. Ko bimeze gutyo. Uranteye ikigogo. Shajoje. Uzuntabare je untabare mukamanje. Uze kuhanyereka kandi we kubiri ko surahaze. Jewe ndahaze. Muganda kubarire. Urazijoze ne kuri umugenzi. Ejo ntegezwa kuzindura iwawe. Uca kuhanyereka. Je ndetse tuvyisubiriremo. Ubishatse. Bashuraza ndakujane. Ejo rero uzonjana. Jewe nzokwemera mpebe igikorwa nokoze. Kuko uranteye ikigongwe. Raba ibindi umusoma wose urahari. N'imyungu mbona itembagara. Nungiriko. Yego. Ivoka. Iyo voka kumengira inyuma. Ivoka iri hino. N'ibitoki. Yego. Rabe raba hariya hose ntawe tugabura. Na hariya hose mbona amavoka hari inyuma y'ikigo ari yose ni wacu. Ego. Raba. Aha hose. Ubona. Raba. Ego. Amateke. Mbega gatabi urakanywa. Oya gatabi narakahevye ico mbe nzogitema. Oya urakitema nta nakamaro. Gatabi nta nakamaro karyo. Ego. Raba. Gushika hariya rero. Urabona? Ego. Hariya hirya hose ni wanje. Nukuri. Nivyo heraba. Ntaco umuntu agaya. Ntaco wogaya. Oya. Ya mukobwa wawe nawe turamuhanura. Ego. Saragufasha udukogwa. Ibikorwa arabikora. Ahubwo no kumuhanura gose abone ko umuvyeyi uri se wiwe. Eka naye abanza agatinya na wewe bizoba ari vyiza navyo nyene kandi. Yego. Ngira ngo rero urabibonye. Ndabibonye nukuri ndabishima. None ubwo aya mateke ko ari mu bitoki vyinshi. Aho rajako. Yarashobora nukuri. Mwa yarashobora gose abakuye rimwe. Ikivumvu gihakwa kuzi. Oya ni sawa. Eko. Eko. Reka rero tubandanye. Eko. Nibaza ko haheze hose tuhabonye. Haraheze. Urugo ngugo kwa Muhivu. Aha nahageze. Aha nange ndabira uko namusinja gutembera gatoya. Takenge ni sira. Bahondo. Reka kurunda mutima mahoro. Isi myinshi ategetswe kukurondera. Mime biragutangaje ko none wandondera mwambwira iki? Ndakubwira iki? Bega ho ko vya bindi utacunzaniye. Wareke kuntumira ubona ko inzoga z'abakobwa zamaho. None gutumira ho byo kwa nkereka ubuzireza. Noneho mbwira rero umunsi urambonye.
narinje muhira gutara ivyo bikwembe wambaye muko ko biri kose naho uvyambaye ndazikeneye ico subira muhira ukuze uziyime ko buri mpuzu uvuga ko ari gwawe wazimpaye habona yani gwawe wazimpaye habona nde iki kwembe iki ako nimba uri kurafyinata ngize ukuri mbwira uti namusi ndazambaye izo zitorejo canke wogira usubire muhira uziyime sindaguha reka kungora reka nibandanirize ba ubandanye ujahe kwa twafatanye yinde aha je twafatanye kandi naho njana cambaye impuzu zanjye nayikoroka mfise nshaka turazigenda najurana baneza turazigenda uritekereza neza nayikoroka mfise naje nayo mfise reka kuneza nigiriyo shiyo na umviriza ndakubwire ubu rero uyu muntu acanyene nkene izo mpuzu zanje kandi ndakubarire marure kabiri jo wampaye impuzu zanje ngo kasira wowe urumva ko ufise neza mu mutwe atembera neza asha ndakubwire neza urakomeye neza umviriza rero ndakubarire uyu munsi nakore ko ari umunsi wa nyuma ibikombe vyanje uyu munsi cyane nakubwira ko atayikoroka mfise naje nayo ushatse turazigenda naje nayo mfise ahubwo ngira kuneza ahubwo reka kuneza nigiriyo na nigiri ujahe utambaye impuzu zanje rimwe kabiri gatatu kane nazuma kasira kuri kurangura kasira je kuri kurangura kasira je kuri kurangura ndakugore kasira je kungura kasira je kungura kasira je kungura aho nzabagije reka mana yanje zamuza hebasha hema no kuyipasura we mukamajije ndapo mbaka mana yanje jamvuga ngo ikimuhira mukanacha acho sikazima ndazirose akatabonya agafunda ndahara we mukamana nije nzi kutita eko gihumbi sawa ndapfa kujana mukama eko ntaco hiyo n'amahoro eko n'amahoro ibintu bimeze neza ntaco bibaye nasha muhipfaraho kuva aho ngiriyeyo gahewe yani kuri nta gipfa wa mukobwa we bite reka cobo wa mukobwa ivyiwe n'amayobera aha impera n'imperuka ntakubesha azohavanya kukanisha bwa busazi yarabugumanye gantutu yo mbega uzi uwo mutama nawe yankunda gute yashujya mutama no kujisho yaboneka ko ari ufise umutima mwiza impuzu ndakurakuranya ntubona agakaro ntaguciriyemo burya imana iyo wabuze ukagorwa imana irakubikira impera n'imperuka ikakwereka ibyo yakuziganirije irakuziganiriza n'ukuri aha ibifungurwa irya nawe bitaha mu rugo no mu mukama w'ikigongo umukobwa araharambabaza agomba kungirira nabi ntubona agashaka Carolina ndakubwira nukuri ntubone ngo turabahetse umuntu apfa kuvyara ugapfa kurera ntubuze ico wavyaye uzagushima nyene ko wavyaye ubonye usohoye nk'abandi mukama wanje yego ngenda kurabire twadukoko ndakurenga imitwe y'inzuzi mugabo ga mama w'umukondo runo ruzuba emuya nukuri sindabizi uzagushika ware sino kwirirwa ndigora nokubita kurinda kutaratonora zubaho hewe kugira ndakurenza imitwe y'inzuzi emwe nukuri murakoze ntiwugara ndishika kure sindinda gusikanugaye ngaha rero sha ntangora muhifu umunda mukirize yego komengo nikirahwana ariko reka mpfe kugica ndoberamo n'ibihumbi na bibiri cyangwa ngenda binyegeje ndashaka gupanga abantu badodesha ibyo badodesha ubu turacyashyize hanze ndabe yuko kino kintu cyagiteze nsanze kiraza nikiza kumeneka agatana na kino gishasha noja hajya ano kwe kujya mutoto ugasenyuka byose Biri bindwe. Urazi nyene nduhishije.
ndondera yahonja ndamuri kuno kuzima bakikurera neza nawe chakaba mwene hurira kama naho taraza aho ngore batishije na ni mawe nyene atitara ko nzohora mpenda aho barika bampanga mushasha none aho tabuchitoke bana hano dobe naraza gatoki gato ani bihumbi bibiri nzopfa kuzibaziba naka bagisize kintaye n'amakakama mu jisho muga ntaco noga mu maso birahera ariko bashamahera bazoma yewe gaye ico gitoya kiba gitumwe nde gapiripiri we wantumva ico gitoya wagitumwe nande ico gitoya ico yo ico gitoya wagitumwe no yo ndapfuye nzira gatoki kanje ewe gipfapfane kirawo c'umukobwa yo uranjanyesha ntagukubise no guseka ndeba yego umukobwa aho yahereye kizomugira ingosha ingosha ndeba shatu abakurayo babikira Maria mawe turamushora amahaba oyo urafata bukebwe no urahuye n'akaje karamanda amaboko yo n'imitende ukuguru kira kuri uko gukomeye mbega yemwe tumucana he hajya niho nabonye vyopfumasha mugabo naho ahubwo adafise ukuguru ko gushimika nurire nje harya ukwege hama nje ntumbera wifashe yego genda ndafashe ngenda kwegereza Burundi koko umukobwa wanje ndamuzeye kwa kabiri oya nta bakobwa ugira iyo wumvaga rimwe turamushikana warakugize ikimugamuka none ugenda gute amahoro arigera mpuwo mukobwa na gatoya mukama wanjye isesa baguma atera induru kugeza unajyara muhunde ajyara mufashe kubera ibiri byaratsibiri nubona ko ari bombe yaho naho haba na wewe iyi ni amezi byaratsibiri aho wazibonye yego iyi ri nini ifise amezi gomba 180 aho iyi nayo gomba 60 nyamba hino nomero zinoti ndaguha uri kuravuga vuga yutwara neza eja sinaguciriye ija itatu iyi 15 ine nibi hemwe nataye umwanya wanje nza kurondera muhira nzi ngukura umugozi uri kurame urufaranga nta muntu rumwe agura asumvye yego jana yeme kuva muhira gusanga muhira nzi kuri umugozi none wikurama none hari urufaranga rumwe none hari ugura gusumba jewe ijya yenda igomba kwirindwi iyi 50 yavuga yitwara
ego ntacyo ni sawa ijya 3 n'ibi iyi 20 5 n'ibi sindenza kandi yego nyongera 5 reka uya nayo nyongera 5 uya nayo nyene baza kungura iki ari cyo bugutse ntacyo naburagura ikindi korayo bitanu uraza kubitora hariya nyangira bitanu uraza kubitora hariya tukobeke muri kwa rubuto itura ndagenda ituririya indira tuguze none nje kubwira muhivu ndazimwereke ko ngize ko ndazimubona yawe ndakuzimwereka kandi ari we yandungitse harekana nazi bari bazanye ngazi bete arishuze kuzigura zivyibushe bari rero tuza gusubira ku mukoro yego uraza kuza yego digiri ujya mukobwa ndamuzi ibyo ari byo byose reka nje ndazikura kwizosi ndazica amazosi baze gusanga ari imibyimba ujya nta ngo yingo kumunana niko muzonana mukuzana amafaranga bakarusha Sawa. Kuna kwe. Kampala nyana kata chombazi. Sana uliko. Sikoze muganda gerageza. Imisi myinshi. Ahubwo shaha kandi nanzi yuko nza guci wawe. Oya. Yego nategezwa kuza rukuri. Niho bisa turahuye. Yego turahuye kwe. Gariro. Je vyukuri. Nagomba umbwire. Ivyaza mpuzu ingene vyagenze. Yego. Yo nakoresha inguvu. Haja je namaze kubona ko zage kandi sinisizi. Zarizi nyene. Era abakino bitenge yari yantwaye. Nariyumviriye nje hakome bigikombe canje. Dupfuma twicana tucicanireko. Narakimwambuye mwibarabara yaracamba. Mwibarabara neza. Ndakimukura neza. Ubwo harako yari yambaye musi. Yego magari yiteguye. Ndakimukuye nje ndagitwara. Ariko rero munyuma zaho yahitanye umutama ari we mugabo wa nyina. Arakubita kubitira kwica. Ahita nivyo bihanesha byari bimeze gute. Kwarakurisha. Amaze kubigurisha rero ngira afise umugambi wo guca genda. Ubu rero niyo yomukeye. Nta muntu yopfa kugiye ahantu ari kuko nta uhatse. Nta uhatse. Nta uhatse. Niwo mugabo wewe ntabe yaramwivuna. Umutama reka yari umutama. Yari umutama. Nico gituma hewe. Yari umutama. Ujya mukobwa vyukuri. Baramuvuga izina ryo muntu sha niryo muntu nukuri gapiripiri yego bashakara gapiripiri hewe kabushara mbe aha rero ntituganiriye naho twari dukumburanye je urumva ndihuta yego je nzoza muhira unteri iyo nkuru karibu nukuri urazo yuwo mugabo wa nyina umbwire ningene vyagenze we ndumva urabizi neza asha narose umuntu abimbarira neza ubu ndabizi hewe ndakubwira izina ryo muntu sidakubera hewe tuzosubira yego gabundi birago hama rero mboje nibaze yuko byo twavuganye bihagije cyenda batakizwa harenga urumva ntegekanya ko urubanza rw'ubugeni ruzoba inyuma y'amezi tubana kide n'ajisha inyuma y'amezi abiri mugabo rero ikintu ukwiye kumenya ya none tuzogira ubugeni nakubite iwanyu mumenye bane n'abantu b'iwanyu bitera inkuru jewe ndahafise ahubwo kugira uzonjana iwanyu bone data bukwe na mabukwe so bazongaburira none uri ipfu zontwara uzi neza ko atavya bisimba bizoza biratonda umurongo uzoronka je nibaze ko ari ingorane ntoya kukudugana iwacu hoho ico ni ikintu gisanzwe nzotora kandi kameze neza tugende kugira ndagutembereze uhabone ngomraza bazibanda bishari yakora mukiraza kwibidirisha ndishinze ko ubu ntiyaragira ho gashuha bagoma badondera tuma rero umukanya ngomba nsubire ku kazi uko umushefu naye namwatsa ruhusha akanyampaye kariko karahera ariko rero
akayeri kizi saha ndibaza ko uza kugenda usinyiye kandi nza kunywa ku mugoroba ntabwo tutabura n'ico washa kwaja gwana nako karafutse nene wavucerera wavucerera ngoba guhana ndafata taxi nivyo bon amarero nzogaruka hirya y'ejo yo parikera ayo musi waje rero rinda urenga pe ejo hazorenga na hirya y'ejo nzogaruka hirya y'ejo sawa kandi hanagiye n'amahoro akazi keza sha kambe ndatamira kano gacupa karibu Wadepui. Mambo. Poa. Ziriko. Imisi myinshi. Murangondeye namba. Yego nuku. Narinje gutora amafaranga yanje. Amafaranga yawe ndayazi si 220. 200. Basho ndindira ubugeni buhetse. Nawe uzohengera kwa gatandatu. Utebeje uzoyampana na ente. Benere nazonzo kugurira kayero umwe hamugeye. Jewe ntabaru no musugende. Ukabona ubwo bugeni ndabuhejeje. Yego. Bacha naho uzohengera twageze ubugeni kwa gatandatu kwa Mungu gacukoroka. Zizoba zikwakwara. Jewe nukuri hamwe byuvuze byoba biri mu ngiro. Ndakwemereye yuko nzokurindira mugabo. Yego. Witerera imbere. Erego wawe yokira. Sinda naguherekeza. Komera. Bohava bandondera. Mariage nziza. Urazi yuko uzontumira. Ha, nije nzokubera. Mare. Nani bizi? Sawa rero bayi. Namahoro. Arondera amahera yo mutayabura. Masha. Kwa mahera. Komisuri n'umubeshi cyataza arabaza yamusanga ngaha niho ari kubimenya. Hataya akazi hangaye uza kwicarira ngaho. Ndiko ndafata akayaga ari gahajya harashusha. Je ndavye kuri hoteke mbona nturi isi yuriye. Abakiriya ko atabahari none cyangwa nicaye nuko ndakora. Kubera iki? Ndakamari kano kayeri. Kumbure yeje kuma kandi. Umuntu arashobora kuraba agasanga so gaca subira inyuma bibaza yuko wagize amakosa. Hanyuma rero nje gutora amahera. Urabona igihe cyaciye ni kirekire. Weho ntuyabura. Weho ntuyabura. Kubera iki ndayabura? Ndakubwiye nti weho ntuyabura. Kubera iki ndayabura je? Gakomena amatwi rero ndakubwiza uko ndakubwira ngo ndagusubiremo nimba utumva weho ntuyabura. Nese urucuruzwa rw'iwanje naguhaye. Nako abicuruzwa ko wagenda wakire ngahajya agenda upomore wiye. Amezi atarahetse? Atatu. Utwaye ibyaje? Ntazohera. Atandatu yo ntazohera. Ndavyo aje kunyagira. Umve ndakubwire. Je noneho rondera amahera je umpe nigire. Sanaje gusokora. Ndagusubiriremo weho ntuyabura. Umve ndakubwire. Uravyumva? Jewe nakubwiye ko ntavanga umve. Reka ndakwerekera korohereza. Ndagiye. Genda nyene. Ayo mezi atandatu na yawe mu ndwi imwe ntora amahera ntatoya amahera nkiriza naburya budendedende busigaye ahubwo shakenda nimba ugenda yuja abaliza amahera nabasavye ingene yangiriye akamaro aza batahuye na mifyuri inga subiti bitaje by'abandi hamara nigire kuza ndisonkonoreza dukeye urabona Odi. Odi. Yego. Ni muza. Uri bande muhamagara. Ni twebwe. Naroga muta. Amahoro. Mahoro. Mahoro. Nge mbazanira agatebe. Yego tuza. Naho ntabamenye. Sa? Ni naho ntabamenye. Ikambazanira agatebe. Tuzanire uraheze tumenye. Ubukuru bwabakumbuye. Aho rero urabona sinakumenye. Je ntiwamenye. Je ndi wo ngaho hakurya. Hakurya. Je ndi umuhungu wa Mutemba. Wa Mutemba? Yego. Muzi kuba musogora.
Yego. None ugenzwa n'amakirere. Jewe ngenzwa n'ubutumwa bwa Patrice. Patrice aracabaho. Patrice arabaho. Twabana. Mje kunjurira. Oya, mutama. Nukuri sinje kugucurira. Twabana. Patrice. Yego. Patrice twabana. Hariho nzanywe n'ubutumwa bwiwe yantumye. Ubutumwa? Bwa Patrice. Mugaje nkikubona. Naheruka ukomeye. Reka shana vunywe n'umukobwa wanje. Ne. Nakora uko ndamwita umukobwa wanje. Nikiza nyene cyaje ricadu. None burya Patrice yarafise mushiki we ngaha. Oya nicadu ukamva kuvuga ko ari umukobwa wanje sha. None wewe ico caduka nico cakugeze. Navunikiye ngaha mwitako. Naciye mbikimuka. Nta kundi reka rero inge ndaguhe n'ubutumwa yandungikaye. Bisa. Urabona? Urazuraraba? Akira rero nayo yandungikaye. Uzoza urifashisha. Arakoze nawe urakoze. Hanyuma nanje ndagiye ninasubira tukabonana. Nzoshikiriza nzomubwira ko ubutumwa bwashitse. Umubwiye turi basigara akamuga ko ngaho. Eko nzomubarira ndabibonye. Yego tuzosubira. Murakoze. Yego. Mundamukirize n'abandi. Basha tuzobabari. Uyu muntu gayeni. Usubire kubona Patrice wa. Sindabitsi. Kandabe. Sa. Murazana. Ego. Ariko turiko turarondera. Nashaka baronde. Ego. Mwaramutse. Amahoro. Amahoro. Muraho. Mwebwe bambari. Ndabizi ni bande baba bari. Uyu muntu nuwahegaye. Nuwindo nyene. Ego mahoro. Mubahega. Murashobora gushika ku karago. Ego turashika. Kwabagira musasuma bahejeje. Nyemwe aha turabaha hafi nyene. Ngira baje kuduha Wene gafasha. munyibu. Oya. N'abatanzi naba. Nukuri nkaba ndakwibuka. Mwibutse. Jewe ndi wo kwa Dogo. Beka data. Urugwaruka no rumenya gute. Kwa Dovi. Ego. Hanyuma rero Mwene Bushamba. Ego. Icyangenza rero. Aho. Umwigeme w'uyu yantumye. Mwigeme w'uyu. Yantumye n'ukuri ngaka n'agakete yandungikanye. Yakampereye ku muduga ngo ntarinda no gushira mu ibahasha. None ko tutazi gusomaga mama w'umukondo. None jewe arazi ko ntazi gusoma. Simbone nagira ari kubarungikana agafaranga. Reka ndabasomera hari ico. Dusomera. Nagafaranga yakurungikanye. Oya. Ngira zoza vuba sinzi. Azoba araza azoronkera kandi. Basha. Ntitwasi. Bashumenga nta nakadome nakamwe atari nambara dome nambari wiki. Yanditse ngo ku mugore n'umugabo ntoronka nuko ndabita ngo nabavyeyi banje. Jewe ni sawa. Ivyo mwakoze nasanze mwarihenze kanini. Mwagize ngo muramvumye nsanga murampezagiye. Ubu mpagaze nka umunsi mwombona mwonkomera amashi. Si bimwe vyo hiyi wanyu. Ubu sinzi ko nzogaruka muri uko kuzimu. Tuzohurira ku Mana. Narironkeye uwo tuzobana ubuzima bwacu bwose. Yari uwo mwahezagiye Gapiripiri Asira. Aragatanditse. Jensomye ivyanditse murambabarira si jewe. Niko yapfuye. Tabaranya rero. Kuraho. Umushire. Mutama.
ntuzonkore kijya gishwe mbere ndagiye genda ho nayo N'ivy'iwawe nta uragenda kabi kawe utwaye. n'ibyawe genda ujanye nagasaga no ahubwo murabika haraho mwokwibaza ko ari ibyo nsomye kidukura imbere gikure ngaho imbere yacu muzosomesha ahandi tabare ujya dutwaye murabika muzosomesha ahandi ukaba udushakira ntimwibaza ngo amahoro njyewe nabisomye udushakira nabi amahoro genda ujanye bayi bayi mwananje Patrice Sabwe. ni wewe Yego. yo Munacabaho ngamuta. yego ntawe uyobe guwiwe ubu ni wa mwana ni akamutama wa Amahoro mwana nawe. nakubwiye Mahoro. amahoro Mahoro. amahoro Mahoro. amahoro Mahoro. amahoro hanyuma Ehe. rero aho bigoraniye Mm. umuvyeyi wawe bikagora akitaba umuremyi Mm. ubu niwe yamusubiriye Ah. Nta kundi. yego Yego nanje ko bimeze tuje tuzane n'umufianse wanje tuzokubakana. yahosha Ngomba kurushinga mu minsi ya vuba. aho mwana nje Patrice Ngo nze kumubereka. Nsigaye ngaha mu muduga. aho none ko atavaye Uyu. Sinavyumva nyirafashwe n'ibisazi. ewe Patiri Kuko turiko turaza turi hiyo magati hamwe ko ari karazungurirwa ngo Erega ari umva ko amerewe nabi. uwo niwe mufiase wawe ash uyo oturamuzi Mumuze gute? uwo niwe yamvunye n'aka kaguru Mwe yakuvunye mu kuguru. uyu ni umukobwa wowe Gapiripiri. asira n'izina rikubwiye yitwa Gapiripiri asi uyo niwe ugomba yuko mubana Uyo jewe sinakubuje yuko mubana uyo ni intagondwa uyo ntabwigwa cyo no gushimira naco n'umugwanyi yego mena ukuri cyo ndagigushimiye kazokugwanya ne mpora numva mu radio nabangwa naho kwabusama emwe ni nkabo uko ni kwameze. uko ni kwameze buje yuko umutwara yemwe uzovyimenyera mugabo warike wibangikanije agafu Mbega basha nkora iki? ni umenye ivyo ukora ukora ni ubimenye Reka tubanze dushike muhira gato. reka dushike Ndaza kwiyumvira iki. uraheza akamara amaza ego we mukama w'ikigongwe amanyama n'akanyaro vyanje ariko ivyo ari vyo vyose ndibaza yuko abantu b'abatama bakoze bataza barabesha ubwo babesha ngira ntavyo bamubarira Imana yo mwijuru womfasha ntibamubwire n'ijambo na rimwe ngira na wene si umwana ntiyumviriza amabwire ese nikoreye mukama ndatomboye nibaragaruka Wakize. nakize bukebu Erega jeho nagize ngufashwe niki? N'amadayimoni. ngira ko je kumitana tugendeye Tujahe. Kandi wase kuza. nsubize yo wanku
jewe yewe ndakubaze kumbe uri inkozi y'ikibi bigeze ngaho ndakubwire ibyo wawe byose babimbwiye none babatama basigaye baza barabesha ibyo babesha barambeshera ugafata umutama wanje ukavuna sije namupfunga ahubwo naremwiye kuja kugupfungisha kumbe naho nakubaza ngo undugane iwanyu ukamwe ngo ntayi wayifise ko ari gucima amakosa wakoze agomba rero ndakubwira ikintu kimwe ibintu uzi yuko twari twavuganye ibintu twaganiriye guhera kuri ino tariki uyu munsi uyu munota imisegonda birahagaze ubaga ntuzuburampeze kangahe si n'urukundo gantuza twakunda reka yo mbega yemwe ngiye kuba uwande n'urukundo ga yemwe twakundana ararurengeje ku ruhu rw'amazi we mukama w'ikigongo mugabo nukutumva kwanje urya amanyamaraso arantasaba akanyaro niko kangejeja niwigiresha